Хьатта. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Сийсаз Даьла духьа, Ӏазза ва жалла, хӀара бусалба воша Мухьаммад Даьлера вехар нийят долаш, укх гонахьа дайта шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дар дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехаварах, пайхамара, саллаллахӀу, декхарах, Къуръан аят дешарах, дӀа-хьа яьча Ӏамалах Дала вӀашагӀбенна маьл хьалха, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам. Даьлера салават-салам хилда цунна, Даьла Элча Мухьаммад пайхамара. ШозлагӀа Дала къайле ца Дала Ӏалама кийчваь вай хьажий балар. Даьла Элчан вай устаз Хьажи карагӀолла укх дунен чура Ӏахатера дӀаводаш вай бусалба веший Мухьаммада балар. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, вайгара ийшар мата оттадаь, мата оттадаь, кхоачаш да, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из ма тӀакхийда. Дала Ӏазабе вале, Ӏазабах хьалхаваккха. Дала даржехь, мулкехь вале, даржагахь ваккха. Дала ший шоттахам бола къахетам, элчан шафаӀат, хьажа устаза беркат, овлияий гӀалат, укхаза вайгара, вай байначаргара пайхамара уммата. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Дала бусалба наьха хьашт кхоачашде ирча ма долда шо, тхо а деррига цхьа ма дий, ер тахан укхаза дукха кхычахьа да. Мехка юкъе вай дӀалахача метте шин нах, кхаьннах, диъ нах тезет тохаш цхьа ди дац вай тахан. Бакъда ерригача доккха орцал яьнна. Имам ШафиӀийчо аьннад, Дала къахетам болба цунна, Дала дарже лакха воаккхалва, мацар Дала из цо 40 саг мажлисе гулдергвац шоана, 40 саг рузбане гулдергвац шоана. Цу юкъе овлияаш цхьа дегӀ доацаш, аьннад цо. Овлияаш, вирдказа бола боккхий овлияаш беце а, Даьла гаргара нах ба уж. Ший ханнахьа пхи ламаз деш, Далла тӀадилла парз деш. аз сой Ӏо а дилла, вайна вӀалла вий ца ховш, хила йиш йолаш ба уж миска нах. ХӀара шахьаре хургба уж, хӀана аьлча укх дукха адам да, укх хӀара тезета 40 саг, 60 саг, 100 саг, цхьайолча хана шиъ, кхоъ, биъ бӀаь гаргара адам вӀашагӀдетталой вай. Цу юкъе Даьла овлияаш дукха хургба, Даьла гаргара нах, Далла къоастам ба, уж бахьан долаш, Ӏаламнаьха Ӏилма бахьан долаш, мискача наьха дуӀа бахьан долаш, камаьршача наьха камаьршал бахьан долаш, Дала иштта лоаттаду аьнна де дий. Дала лоаттаду аьнна де дий. Ер тахан иштта ваьха а ваьха, дӀавода саг вайна, кури сунти саг вацар. Е цига бийха Ӏобаьхка болаш бола нах, дукха мел бола нах укх Карабулаке, укхаза гӀолла дӀанийсбеннаб Троицке. Аз укх моча метте, юкъара моттиг я ер, тайп-тайпара нах болаш йола моттиг. Цунга хьежжа оамал ший хул, гӀулакх ший хул, Ӏо тхо даьхача хана тха юрт иштта дарий. Цар алараш эшац, дарий дийцар тахан Дала даь дика фуд, хӀанз укх юрта Троицке вода оалий, Карабулаке вода оалий, Даьла вовзар тхоашкара дар яхар аз, тхо доккха шахьар дар. Тхона тезет да аьнна, Даьллахьа, цу кӀалхарча наха барт тохар хургдар вай. Цу юрта дика нах ба, дика Ӏалам нах ба, дика миска нах ба аьнна, Даьла вовзар самукъадаьнна, укхаза хӀама доагӀа. Тахан укх мехка тхьовра хинначарех эггара хьалха вай цӀераш яхача хана дийша а дийша, тхо хьамсара волаш вар укхун да Ахьмад, Дала гешт долда цунна. Даьла вовзар е Ӏала а духьал аьнна яхац аз, ер Ӏилма а долаш, зикари зерате а волаш, вайца, вай устазо аьннад оалар, шоаш юкъе дийша хӀама, шоаш юкъе шоай волча Ӏалам сага хатташ. Даьла духьа вай вар малув аьлча, букъ юкъе гӀолла чокх хьатӀакхоаккхар ва шоай аьнна оалар. Тахан Озил дер бидӀат да, Озил дер дош дац а доацаш. Тахан ер укх наиб волаш вола Ӏабдуссалам, укх мехка дӀабахача марша доагӀача чу жер ма ба шун. Даьла вовзар е дукха хьавена саг, моаршал хатта йистхила, Даьллахьа, ираз дола юрт ба из, оаха тахан оал а оалаш. Наьха мотт хул дика туркхаш ма ба шун. Даьла вовзар аз сой доацаш, е шун тхьамада, укх мехка тхьамада хила мег волаш. Волча вагӀар. Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, вӀашагӀкхийтача, Ӏибадата чӀоагӀа вар ер, Даллагара дарже лакха вар ер ала ца цар яхар. Баген доаллаш укхаза вар оалаш хиннад. Цул дика дакъа ма дац, тахан магӀа ваьнна Ӏохайна тхьамада ваьгӀа сага къамаьл кӀезига деш хилар. Шийга хьахаьттача хана жоп лургда цо, ховш ца ховр Ӏаламнаха дӀаала, тӀариӀат лар йолаш бола нах ма бий. Цунна тахан дика доахк шо, вай устазо пуллагӀа да шоана ер аьнна оалар тӀарикъат. Цу аьнна аьлча, дӀа а гӀаш техача, кхасса цхьайолча хана цигахь бу пул, цхьайолча хана дехьа оагӀорахьа бу из пул. Из а бу, аш хам ца бой. Укх долчара хам бе болаш дӀахьо шоана ер яхар из тӀарикъат. Даьла вовзар хам бе безаш дика ма доахк вай. Шо а ма доахк, шо хьага ма хьага тхо. Тахан хӀама даьхка дий шо, ер тахан гӀор-ваьда дукха рузкъан да вацар, аз тхьовра аьннар, аз цига веха Ӏовена ва ер дукха ма бараш. Даьла къахетам хинна. Тхьовра цу бухалехь хинначарел дика деце, муха доацаш, бохамаш да юха хьаденнад. Дала вай балийца ниӀмата зувргда аз шоана, аьннад Дала. Вайна Дала гешт долда, Дала тхо эша ма долда, Даьла раьза хилва. Тхо Беккача цхьан даь хьанал ду, тхо даь-веший воӀ вар ер. Цхьа иттех шу со воккха вар, Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Сона дага ма воагӀаш, хьа сабаре саг вар ер. ЧӀоагӀа йистхулаш саг вацар ер. АтӀа саг вар ер. Иштта мискал доаллаш саг вар ер. Къахетаме вола Дала ший везане духьа маьрша леладолда шо. Даха даха Дала эша ма долда шо. Ма долда шо. Дала юхь кӀай йойла шун, тхо юхь кӀай яй оаш. Дала маьрша леладолда шо. Наха новкъа саг вар ер. Ший кулгаца, ший багенца зе даь саг вацар ер. Цхьа чӀоагӀа йистхулаш саг вацар ер. Сабаре саг, АтӀа саг вар ер. Простой саг вар ер чӀоагӀа. Даьла раьза хилва шоана. Дала эша ма долда шо. Дала маьрша молаш леладолда шо.